Cual nos a yama pa duna algun splicacion tocante e brownout cu a tuma luga ayera 28 di december. Mi tin cu disculpa nos CEO, nos director di WEB Aruba, señor Alfredo Koolman, cu ta cu vakantie, y awe nos tin nos CEO interino, cu ta Veromar Werleman, y nos tin sector manager interino di produccion, Jenny Geerman. Mi ta duna palabra na señor Werleman. Miembronan di prensa, bon dia. Danki pa boso presencia y sa cu nos ta aprecia esaki hopi. Ta asina cu algun minuut despues di 5 or di ayera tardi a surgi un kortsluiting den e transformernan, un di e transformernan den planta di WEB. Esaki a conduci na un brownout, dus un interrupcion di coriente na varios area riba nos isla. Debi na e fayo aki tambe nos a experiencia drop di presion den nos sistema di awa y ta pesey tambe nos no por a suministra awa na varios parti di Aruba. Personal di WEB mesora a drenta accion pa busca e causa y isola esaki pa asina por bin cu un plan pa recupera 100% mas lihe posibel. E proceso aki a bay hopi bou control, mirando cu e ora ey tabata e planta tabata un poco fragil y delicado. Nos mester bisa pa rond di 7:29, dus despues di 2 ora y mei ongeveer, nos a logra reestablece suministro di coriente pa 100% pa Elmar y consecuentemente pa henter nos isla di Aruba. Despues cu nos a descubri e fayo, nos a calcula cu lo dura mas o menos 2 pa 3 ora pa recupera 100% di suministro completo pa e isla di Aruba. E prome area cu a recupera coriente tabata alrededor di 6:18, cu tabata area di hospital y di hotel. Despues a sigui areanan manera Palm Beach, Noord, sigui pa Balashi, Parkietenbos, Santa Cruz, Savaneta, Pos Chiquito y al final San Nicolas. A logra reestablece e presion y suministro di awa alrededor di 7:13 pa e areanan cu tabata afecta. Mester enfatisa cu e secuencia di recuperacion di suministro di coriente ta bay hand in hand cu e ekipo di Elmar. Dus hunto ta comunica y ta wak cua ta e miho area y na e ora ey pa duna coriente back. Manera m'a bisa anteriormente, pa 7:29, e ekipo di WEB a logra establece 100% di coriente hunto cu e personal di Elmar. Durante e periodo di interupcion, nos a dicidi di pospone e celebracion y tiramento di pagara cual tabatin planea e ora ey pa e empleadonan di WEB Aruba NV. Debi na e brownout no tabata prudente pa e celebracion aki sigui. A pidi comprension di empleadonan y a enfoca 100% pa sigui cu e recuperacion di suministro di coriente y di awa. Nos ta gradici nos empleadonan pa e comprension aki. Di parti di gerencia y empleadonan di WEB Aruba, un biaha mas, mi kier ofrece disculpa pa e inconveniencia causa door di e brownout aki. Nos ta hopi consciente cu e interupcion di coriente y of awa no ta agradabel ni conveniente. Tambe nos kier extende nos palabranan di gratitud na tur e departamentonan den WEB cu a yuda cu e suministro por bay mas lihe posibel. Den e caso aki nos ta papia di sector di mantencion, sector di operacion, sector di asunto tecnico, sector di distribucion di awa y tambe departamento di comunicacion. Y tambe, logicamente, tur nos empleadonan, cu di un of otro manera a duna un man y a yuda cu esaki. Un biaha mas, danki pa e comprension y pasenshi. Danki. Awor nos tambe oportunidad pa haci pregunta. Si, un pregunta. Loke a sucede ayera ta algo cu falta di mantencion of ta algo cu tin problema no servicio cu loke a sucede ta algo cu mester di mantencion of? Si, no. Prome cu tur cos, locual a sucede ayera, nos no a premira y mi no ta kere ta falta di mantencion, pero locual si nos tin den nos proceso, ta cu nos ta bay haci un root cause analysis pa nos haya detaya kico por tabata e causa di esey y nos ta bin cu recommendation pa remedia. Locual si nos por bisa ta cu e transformer nan aki ta anticua y nos tin den plan pa cambia den añanan cu ta bin. Cuanto e parti area nan cu a wordo afecta ayera? E area nan cu a wordo afecta ta Palm Beach, Noord, Balashi, Parkietenbos, Santa Cruz, Savaneta, Pos Chiquito y San Nicolas. Awor cu e problema a wordo soluciona, ta waco, por ta e resto di dia aki no bay tin, nos bisa, un repeticion di locual a sucede? Si, no, nos a isola, p'esey tambe nos a tarda un tiki, nos a busca e causa y nos a isola esaki pa make sure cu ora nos subi back of suministra back, nos no tambe tin mesun problema nan cu esaki a trece na prome instante. Thank you. Tin mas pregunta? Nos kier haci e deseo di fin di aña pa pueblo. Si no tin mas pregunta, di awor aki caba, nos kier duna of at least gradici pueblo tur e comprension cu tabata tin den dia nan aki cu e brownout aki y tambe di awor aki caba desea boso tur clase di exito y tur cos bon pa 2024. Danki. Te aki nos conferencia di prensa, di mi parti tambe, feliz aña y tur cos bon. Pasa un bon dia.